Saudara pejabat Wali Kota Pekanbaru Muflihun membuka secara langsung Festival Pacu Sampan di Pulau Semut Jalan Pembina 3 di Kelurahan Limbungan, Kecamatan Rumbai. Muflihun berharap Festival Pacu Sampan ini dapat menjadi event tahunan untuk memperkenalkan objek wisata Pulau Semut secara luas kepada khalayak masyarakat. Himpunan Mahasiswa Rumbai Bersatu atau Himarusa menggelar Festival Pacu Sampan di Pulau Semut yang terletak di Jalan Pembina 3, Kelurahan Limbungan, Kecamatan Rumbai. Pertunjukan Pacu Sampan tersebut dibuka secara resmi oleh PJ Wali Kota Pekanbaru, Muflihun. Menurutnya, Festival Pacu Sampan harus dijadikan event tahunan untuk memperkenalkan objek wisata Pulau Semut secara luas kepada masyarakat. Muflihun juga berharap kedepannya Pulau Semut dapat lebih tertata dan rapi, sehingga menjadi salah satu tujuan destinasi masyarakat untuk berkunjung ke Kota Pekanbaru yang minim tempat wisata tersebut. Kami sama Kota Pekanbaru yang berinovasi hari ini berinovasi membuat pacu sampan tradisional di Pulau Semut. Ini kolaborasi tentunya dari sektor olahraga dan pariwisata. Kita berharap event ini bisa jadi awal ya, awal dan bukan yang terakhir. Ini bisa kita teruskan lanjutkan, dan nanti kami juga minta ke dinas pariwisata terkait kalau tempat ini dijadikan lebih bagus lagi lah, ya, desain yang baik dan jadikan ini objek wisata. Kita tahu Pekanbaru hari ini sangat kurang, minim sekali objek wisata. Kita berharap Pulau Semut ke depan bisa menjadi lebih dikenal, lebih rapi dan lebih nyaman sehingga besok banyak pengunjung yang datang ke Pulau Semut. Selain pacu sampan, panitia acara juga menggelar pertunjukan gendang ogung, silat kundur, pertunjukan gasing, dan pesta rakyat. Priska Danata melaporkan.